رهيا آهيون 4.1 The Great Visionaries، عظيم خواب ڏسڻ اندر. انهن مان اسان اي ميل تي پهتا آهيون. هي اسان جي اي ميل آهي ٿرڊ. ٺيڪ آ، اچو ته هتان شروع ڪيون. To Huma Latif at K mail dot com, Lubna 22 at circle dot com, Tahira beauty at sunny place dot com, from Fareen slash at nine at king stone dot com. Subject آ هن جو قائد اعظم، ڊيٽ آ 14/2018 ۽ ٽائيم آهي 4:30 P M. Huma and Tahira, you might want to add this vital piece of information in this section. Huma and Tahira, you might want to add this vital piece of information in this section. Huma ۽ Tahira, ڇا توهان ضرور به هي اهم حصو ڄاڻ جو ان سيڪشن ۾ ملائيندا؟ However, he was very clear about one thing. He however, تنهن هوندي به هي تمام گهڻو واضح هيو هڪ شيء ۾. While Pakistan would be state where the Muslims would be free to practice the teachings of their faith and to prosper economically. هڪ ڳالهه ۾ ڪليئر هو، while Pakistan would be state، جڏهن پاڪستان هڪ رياست ٿيندو، where the Muslim would be free to practice the teaching of their faith، مسلمان اتي آزاد هوندا پنهنجي مذهب رسمن ۾، and to prosper economically، ۽ معاشي طور تي هو خوشحال ٿي ويندا. This is in no way meant that the people of other faiths، ان جو اهو مقصد نه آهي ته ٻين عقيدن جا ماڻهو، living in the geographical boundaries of the new state، ته اهي رهندا انهن تي ڪي پابنديون هونديون نئين رياست ۾، would in any way be lesser citizens، پر هو هر جڳهه تي ڪٿي به رهي سگهن ٿا هڪ عام شهريء وانگر. فرين. هي هيو فرين جي طرفان ميل جيڪو هيو about the Quaid Azam's life. Next اسان جو شروع ٿيندو پوليٽيڪل اڪيومين اينڊ ڪنٽريبيوشنس باء، اهو توهان کي ملندو from Tahira beauty at sunny place dot com. انشاء الله سڀاڻي هي پڙهنداسي. ٽل دين الله حافظ.